Trí, dó, híam, náid, beo. Tíochaíomh seo bhríon na gléamh na nuachta a ríis as nuamhrach Americás dócha an dóláideag bhí ar a fór 2015. Dé lúinetá lá históiricha lúin agus fágann sin nach bhfuil seachadú post inniuh ná scail sa scail cheantar seo cibé. Agus níl tanna eile le ragam faoi sin. Tá an aimsir go hálainn, aimsir fíor fórach an machchas amach atágainn, an dhíananig tainmh an spéir gorum agus an teocht sna luas go dtí sé sin lá fuirfa fór atá againn anseo. Tá mé ag labhairt go príomhcha inniamh faoi fínós an bháis. Ceist achrannacha tán an just na Stáit Aontaithe, mar tá Stáit ina bhfuil fínós an bháis churtha ar ceall agus stáiteile mar Oklahoma, Texas agus Virginia ina bhfuiltar lán sásta dhaoine ní hamháin a ghaoire chun bháis ach a bhású. Cibé bhaineann an aib ratha le rochtain na nRugaí agus an deacracht atá ag na Stáit teacht ar na cógas chuí. Agus mar gheall ar an mail atá tá na Stáit ag riiniú sé sin ag chur le rudaí agus ag seiftiú sé sin a fáil timpeall ar aibhnaí agus iad i dtéanna chuimhlint faoi na cógas bhásathe. Tá chuirteochtach na Stáit Aontaithe tar éis cógas chunspóide i cheadú i másathe in Oklahoma ach in ainneoin sin tá na Stáit ina bhfuil fínós an bháis i réim áil níos deacra bhásathe a chur i bhaim agus iad ag deagháil le deacrachtaí ag baint amach cógas bhásathe agus a gúsáid i gceart na cógas bhásathe tá acu agus atá sé do gúsáid cumasc nó teaglann nó drugaí chun na príosúnaí a bharú. In Texas agus Virginia tá réiteach gearshréimhse seach seifteathe acu trí rugaí a bhhailirtú
lenúsáid in instealaí marfacha. Tá Ohio agus Nebraska rééis iireachtaíana na cógas a aimsú thar léir ach dúirt an bhainistiocht bhí agus drogaí go bhfuil alvarú na drogaí seo in aon slí. Mar gheallar seo tá bhása in Mississippi curtha fionraí míonaí mar gheall cheangailm dlí federálach ag tuairt dúchláin an chleachtais cocktail trí rugaí a úsáid. Leannaí an mail seo go dtíon bhliain seo thugainn nuair a bheith cás cuairte I mí úil 2017. Agus in Montana tá breitheamh tréis an stát a thuirmeasc bhásathe a chuir bhaim ag rialú nach bhfuil ceann den cógas bhaith siad gúsáid ag chlaí leis an dlí stáit bhaineann le básathe le instealaí marfacha. An tinchaí gur féidir le Montana na hinstealaí seo a tosú ná trí bhaunú leasú an dlí ag leibhéal reachtúil. Agus an táimid dul a raí dar le riant scoláirí. Tá insteala marfach ag gairí níos chastaí agus níos deacra agus mar gheallar seo chuir Oklahoma bású Richard Glossop fionraí agus ní fios cén uair a chuirfear an fearch an bháis. Scéalta eile tá fadhbannaí ag Flint, Michigan lena nisce bhí sin na scéal mór bliain ó shin nó mar sin go raibh Flint, Michigan ag cúlú as chóras huisce Detroit chun nuisce féine úsáid. Ach idir an dálín is chosúil go bhfuil an nuisce trúile sa chás seo le luaithe. Tá sé ná thuain bhreith mas ceadmhacht am labhairt go meafrach I Jerusalem agus tá
Israel rééis politeorí ar cuairt a thurmeasc cuairteanna a thabhairt roinnt áiteanna naofa sa chathair achrannach sin. Labhair mé faoi Volkswagen seachtain ó dhóthain agus an chuí in nearna siad iarrachtaí an cearcadú in gáir ahrú anas nach riomhairí an án fáil amach go raibh na cáir ag scéthe múchghais. Well, is an dálín tá rialóidí sa rééis an dara fiosrúcháin oscailt ag rá ní hamháin go raibh chóras amháin chláirithe chun scrúdathe theachtainn sa háróh ach go raibh an dara chóras leictreonach sa chár chláirithe chun scrúdathe scéalgáis a háróh. Agus bhaininn seo rialaitheoir scéalgáis sa chár agus de réir chéile is léir gur scanal uafásach machchas amach atá gceist an seo leis a ggólacht Volkswagen ag sáú dlíthe timpplaachta chun scan. Is deacair an cólacht eicáilíocht as seo gan na $1 billiún a chailliúint ach feicimid. Tá an scanán amach faoi Steve Jobs an fearr ach bhí geannas ar Apple le fada is pictiúr casta chun phléascach an scrúdú seo ach disco má mewn scrúdú má ar an garachtar agus ní nach Michael Fassbender an taisteoir clúteach tá feagrach as an léirú iontach seo a dhéanamh de Steve Jobs. Tá John Newellrook chur tuispeántas ar siú faoin chean Éigipt an riocht láir agus an rud is iontaí faoin thuispeántas ná an chuí ina bhfuil na rudaí sa thuispeántas andúchasach creifíoch ach ag an nám cían
in sin níl siad a dúin sa chuí ceapá agus sa méid sin ama agus spáis idir muidir an sean na bhhamhach agus Égypt na láithreachta. Well, sinna méid ón nuacht láineamh idir an dálín guim láma oribh go léir agus súlacham go mbeidh muid caint le chéile arís sarmhaid idir an dálín go bhfuil díos sibh go léir.